Bhogoban Buddho hoyede, durlobo bile manobo jonmo, omullo rotton, mohajale mugdho oye purona kokon. কোথায় যে কত ভাবে জন্ম নিয়েছ, জন্ম মৃত্যু শুভতাপ কত সয়েছ। পড়িয়া সংসার চক্রে ঘুরো বারবার, উপায় না করো কেন তাইতে উদ্ধার। ভূত হও আলস্য ছাড়ি হও জাগরণ, অপ্রমত্ত হইয়া কর ধর্ম আচরণ। Bhogoban Buddho hotte manob jonmo oti durlob. Ei durlob manob jonmo lab goccho, mile ok morot ok, manob jibon durlob. Ei durlob manob jibonan jodi tumi, toma manob jibonan jodi tumi pojpo, dole dale dhormo achoron goro, dhormo protipalon goro, Bhogoban Buddho hoyede Anandore, Anando hotte, mui do porinirban jem, mui porinirban geleyo mui je agong hotte. 84,000 dhormo skondho, Binoy Pitok, Sutro Pitok, Abhidhormo Pitok, ekko okkore ekko Buddho mone guribede hoyede, Bhogoban Buddho Anandore hoyede. Bhogoban Buddho hotte aro Anandore, Anando, gyan doi sotto loi thago, dhormo achoron goro, dhormo protipalon goro, dhormore rokke goro, dhormo sarike dhorme rokke gore. Bhogoban Buddher ononto ononto gunobani. Senotte upasok upasika lok, tumi je ei Pattoli Nilochandra Dhormo Shokti Bono Bihar ar Sadhona Tola, Sadhona Tila Bono Biharor je tumi ekko dhormo rega banyo, iyan olode dhormo rega. Chirodin jotodin porjonto Sadhona Tila Bono Bihar tigi thai, ei Pattoli Nilochandra Dhormo Shokti Bono Biharan jodok bulon, prithibi jedok bulon thai, sedok bulon tigi thenei tomar dhormo gyan, dhormo chokku jen uttorottor sribiddhi oi para, mui bekkunottei ei kamonagan, ei Buddhottun, dhormottun, songhottun, Bono Bhantettun, Nondopal Bhantettun iyan prarthona guri dongor. Upasok upasika lok, dhormo, Bhogoban Buddho dhormogan olode ohingsa porom dhormo, moitri dhormo, koruna dhormo. Tumi dhormore obohela no goccho, dhormore dhori thago. Bhogoban Buddho ekkan hoyede, "বুদ্ধের শরণাগত বিলে নরকে না যায়, নরলোক হরি হরি দেবলোক পায়। ধর্মের শরণাগত নরকে না যায়, নরলোক হরি হরি দেবলোক পায়। সংঘের শরণাগত নরকে না যায়, নরলোক হরি হরি দেবলোক পায়।" Senotte mui ei Pattoli elaka, ar Diginala elakabasire dole dale hujuli guri hongor, tumi dhormore dhori rago, dhormore sino, dhormore jano, Buddher proti, dhormer proti, songher proti shraddha rago, bhikkhu songhor proti shraddha rago, te manob jonmo sarthok durlob oide. Eyeni seba chorcha gurinei, edokke gurinei, dhormo protipalon gurinei manob jonmo sarthok oide, onyo hissu noi. Ecche tomar amar bekkunor adu elak, nanu elak, bap elak, te ei jogodottun bidey ojade hini pacchon hoi so salen, hone honna hi hoi pare? Ekmatro tomar gyan jinis jabode. Ei dhormo achoron golle dhormogan loi tumi hudu jeba? Bhogoban Buddho hoyede, jara dhormo achoron goron, dhormore rokke goron, dhormo protipalon goron, tumi je suddho sangho oyo, paccho sil loyo, paccho sil judi tumi dole dale lalon palon guri paro, dole dale judi paccho sil pali paro, Bono Bhante hoyede, Bono Bhanter ononto gunobani hoyede, paccho sil dole dole lalon palon guri paro, sorgot utponno oi paribegoi. Sorgot utponno oilegoi, dole sedu nirban lab no oi porjonto jonmo jonmantor manob kule Buddho kule jonmo olegeyo, sigun bile toledi no poron, uguredi jande. Ei senotte punnarthi brindo, dhormore achoron goro, dhormo protipalon goro, dhormore rokke goro, dhormo sari dhormore rokke gore. Senotte mui ar bishesh no hom. Tumi ecche Boishakhi Purnima dinot, ei Bhogoban Buddher Trisiri Bichorito Boishakhi Purnima dinot ecche ei 2000 2025, Buddhar to, iya, Ingreji bojor, 2569 Buddho bojor, ei Boishakhi Purnima dinot, ikkiya 2025, 2569 Buddharto icchettun dhuri arambho obode ai de. Senotte punnarthibrindo, Bhogoban Buddher ononto gunobani, sei gunobani soron gurinei icche ami jar aloloi alokito oye porom pujjo Bonobhante abirbhab no odo, Bonobhante jodi jormo no odo, ami Buddho dhormogan icche jani no pallongon, buji no pallongon. Icche Boishakhi Purnima, Asari Purnima, Probarona Purnima, iyeni bekkani Bonobhante sige jeye, Bonobhante degedi jeye. Icche agaj protibagana, kothin sibor dan gorana, icche sudo hadi, sudo langi, sudo tei, sudore rong dinei, kothin sibor dan gorana, bekkani Bonobhante amare sige jeye. Ei sikkegani jodi ami dole dhori ragi pari, manob jibon, tomar amar bekkunor manob jibon sartok. Ami durlob probojje jibon oleyo ami ijo haja agi. Hitte jotokkon porjonto Bhogoban Buddho dhormer odhikari o no paribong, ecche Bhogoban Buddho Choturarjo Sotto Arjo Ostangi Margo Proditto Somuppad Nitit hoyede Bhogoban Buddho serbo margo, Srotapotti, Sokridagami, Onagami, Orohot, serbo margo jotokkon porjonto ami lab guri no paribong, tomar amar manob jibon Bhogoban Buddho hoye, Bonobhante hoye, onirdisto, hone hudu jormo obongoi, hormo onusare ei bhobo chokro, hormo chokro bole guri guri tenei jen Bhogoban Buddho Bonobhante ekkan upoma dede, jara bile kamo trishna, bhobo trishna, bibhobo trishna loi tan, ei songsarot bile bhobo chokrot guri guri te pan, jen banor ekko e gajottun o gajot, o gajottun o gajot palle palle berai. Ei amaro ei durlob manob jonmogan jotokkon porjonto ami margo phole protistito o no paribong, totokkon porjonto hakke manob jonmo, hakke debo jonmo, hakke Brahmo jonmo, hakke poju pokki bule jonmo, ei dokke guro poribo. Senotte mui tomare bekkunore hujuli gorongor, Buddher proti, dhormor proti sroddha rago, Ponchosil dhormo dole dale rokke gurinei suge santi te paro para. Ei Hill Sadigang tin parbotto jelat parbottobasi Buddho noro nari, Buddho jonogon, Jummo jonogonor suk somriddhi, bekkunor mongol kamona gurinei mo songkipto dhormo hodagan mui iyot